Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah. Kitanriangngi alebbirna nennia rionroi paware'i parellau dappesukku lao ri sininna to malebbikkeng dari keluarga besar anakda mempelai wanita dari Batu-Batu. Begitu pula kepada seluruh keluarga, para sahabat, tetangga, sanak sepuh dan sining sepuh yang sempat hadir di siang yang berbahagia ini. Lebbi rioloki tenrere asukkurukeng nennia timeng tenrigangka. Masusu sompa mappangawe ale lao ri serajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba apangnginrenna kuetopa asagenang ati naengka nawerengngi lalenna iye wettue, atau pada engkana situju rupa, siwollong-pollong, siraga-raga, rijiji tudang pangadereng ri langka cokkongenna to malebbikkeng. Bapak Andi Samsunur, S.Pd., bersama Ibu Nursia Maratang, S.Pd., orang tua dari anakda Erik Sam. Sininna pappa malebbikkeng, ajora malebbikkeng, iya pada engka ripakalebbi nennia kipatanrengeng lebbirna. Selanjutnya, mari kita kirimkan salam dan taslim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menjadi uswatun hasanah, camming akkalibarakeng lao ri maneng, sehingga alhamdulillah sampai detik ini, di mana kita masih mengikuti sunnah beliau melalui pernikahan. Sininna pappa malebbikkeng, ajora malebbikkeng iya pada engkae ripakalebbi nennia kipatanrengeng lebbirna. Tabe, taparajang addampeng lao ri sesena berita maneng. Mamminasa kuritu pappolo addawa-dawa bicara. Upabbari ada pappaketuna ale lao ri berita maneng. Rialai paddagaraga pangadereng, passalesse jemma to malebbi, pappakkasse paddupa waju bodo, mappasanre ade pabbaju bolong. Ikkeng mai wawang engkae pole ri bala tudangenna anakda Umra Mutia, wija pattola welareng sumange'na Bapak Haji Suharman Haji Jupang, tuttu salompe uddani, mattekka ri sepe-sepe minasa, mola lete paddennuang, makkatenning ri welareng teppettu, maddampe massenge massisenge, gangkanna topada engkana situju rupa ri rumah kediaman anakda Erik Sam, wilareng sumange'na Bapak Andi Samsunur, S.Pd., engkae mapparpuseng sibawa Ibu Nursia Maratang, S.Pd. Oleh sebab itu, sekali lagi kami ucapkan ahlan wa sahlan, selamat datang kepada seluruh keluarga, terkhusus kepada rombongan mempelai wanita dari Batu-Batu, begitu pula kepada keluarga, para undangan, sekali lagi kami ucapkan selamat datang dan tiba di tempat ini. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, mengawali acara kita di siang yang berbahagia ini, mari kita bersama-sama membuka acara ini dengan melafazkan basmalah. Acara selanjutnya, pembacaan ayat suci Al-Quran yang insya Allah akan dibacakan oleh Ibu Yuniarti. Dan kepada Ibu kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. أعوذ بالله بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته ومن آياته أن خلق ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا ربنا هب لنا من أزواجنا Halo, guys. Mengaji, tau. Mengaji, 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 tau, mengaji. أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Nami.